Syalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Mari ersikap kita guna PA Saitun GBKP i bas Minggu tanggal 21 seh 27 Juni 2026. Enggo isikapken bahan PA-nta, sope e mari ras kita ertoto. Pujin si meganjangna man bandu, o Dibata, si nemani wari-wari geluh kami, sehat mejuah-juah kami, i ja pe kami ringan. I bas paksa enda radu ras kami mpersada pusuh kami ngataken bujur man Tuhan, dingen ersikap guna ngelaken katandu i bas PA Saitun minggu enda. I ja pe kami Kesah Si Badia si nemani, mpengasup kami ngantusi sura-sura Tuhan. Ngerana Kam man kami arah Pustaka Si Badia si ioge kami, i bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh kami enggo ertoto. Amin. Bahan PA-nta erpalasken Kitap Masmur, bindu 37 ayat 1 seh 6. Iogeken kami i jenda nari, batang belinna nina, kedungen kalak jahat dingen kalak bujur. Masmur Daud. Ula atendu nembeh kempak kalak jahat, ula mecimberu ngenehen kalak si erbahan jahat. Sabap bali ras dukut si kerah, amin me ia, minter me ia masap, mate me ia desken sinuan-sinuan si melus. Ernalemlah man Tuhan dingen lakoken si mehuli, gelah kam la biar-biaren nggeluh i bas negeri e. Daramilah kemalemen atendu i bas Tuhan, maka isehkenNa sura-surandu. Endeskenlah dirindu man Tuhan, ernalemlah man baNa, tentu isampatiNa kam. IbahanNa maka kinibujurenndu ersinalsal desken sinalsal matawari pantek ciger. I jenda sehna bahan PA-nta alu tema ernalem man Tuhan, lakoken si mehuli. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, arah kata enda enggo ncidahken man banta, makana i bas kegeluhenta enda erbage-bage si idah kita, si mpengaruhi perukurenta dingen keputusenta guna ngelakoken sada-sada hal. Teks enda pergumulen perbeben teologia Daud i bas masa tuana. I bas masa tua ningen e tentuna enggo mbelang taneh isiar, enggo melala si idah kita, enggo melala si begi kita, dingen enggo melala pertimbangen-pertimbangen si lakoken kita i bas kegeluhen. Banci saja pengalamen-pengalamen e ndai mahan bana kita i bas nehken pedah, kata ajar man anak kempu, man sangkep nggeluh, e enggo lebih berbobot, sebab enggo beluh kal kita ertimbang, berhikmat. Bage me Daud arah teks enda ndai, arah pengalamenna mencoba menuratkenca alu kata-kata hikmat. Ngidah makana i bas perdalanen kegeluhenna lit kepeken, lit kalak jahat la bujur, perukurenna, perbahanenna la jadi pasu-pasu. Geluhna baik-baik saja, sukses, anak kempuna sikap kerinana. I bas dampar si deban, lit ka kalak bujur, ngelakoken si mehuli, ngerunggui alu payo, nampati kalak. Bagem si idahna, tapi la ka isirangi kiniseran. Lit ka perbeben-perbeben si turah. I bas situasi enda, i bas kecibal enda, i bas realita, kenyataan kinata si bagenda rupana. Ipersingeti Daud, nina, "Ula atendu nembeh man kalak jahat. Ula mecimberu ngenehen kalak si erbahan jahat." Enda luar biasa. Ula menggah atendu. Punya sikap, punya prinsip. Geluhta, perbahanenta, kiniulinta, kebujurenta la ipengaruhi sikap perukuren kalak i sekelewetta. La ngusih-ngusih perbahanen kalak jahat, tapi kita punya prinsip gelemen, nggeluh alu bujur. E maka ola mecimberu, ula menggak atendu. Ula ngusi-ngusi perbahanen kalak jahat. Bage me si isingetken pemasmur arah tulisen enda, arah masmurna enda. Bage me Daud, arah pengalaman geluhna enggo ngidah si enda kerinana. Iturikenna makana nina, kalak si bage rupana igambarkenna bagel ras dukut. Dukut e la erguna, lit pe i bas juma e iambekken nge gelah la igangguna sinuan-sinuan si iturah, si irawat, si butuhken kita, em dukut. Dukut enda minter nge iambekken, kerah, masap, mate, desken sinuan-sinuan si melus si lanai erguna. Enda me gambaren si ituriken Daud. Jadi i bas pengidah perukuren si bagenda rupana, la ngenca terjeng je, la ngenca terjeng ola mecimberu, ula menggak ate, sebab bagenda me kedungen kalak jahat, tapi kai si harus silakoken? Nina, ernalemlah man Tuhan. Ernalem man Tuhan, mengandalkan Tuhan. Natap ku bas sura-sura Dibata. Bagem, erpengendes man Dibata maka geluhta enda kerina silakoken kita dalam rancangan Tuhan. Ia me si ngaturkenca, Ia me si ngerancangsa. E maka ernalemlah man baNa. Dingen kalak si ernalem man Dibata ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli. Lakukanlah yang baik. Kejarlah yang baik. Bage me nina. Janah i bas ngelakoken si mehuli enda, tujunna ula kam biar-biaren nggeluh i bas negeri e, i bas negeri si ibereken Dibata man bana, amin ikeleweti kalak jahat, amin iukurken irancang si jahat kerna geluhna, jangan takut. Geluhndu i bas kuasa dingen perkuah ate Dibata. Teruslah ernalem, andalken Dibata i bas geluhndu. Terdauhen la ngenca melakukan yang baik. La ngenca melakukan yang baik, tapi ndarami. Ndaramilah kemalemen atendu i bas Tuhan. Ndarami mencari. Lit denga usaha perjuangan, tidak hanya diam, ernalem, mengandalkan Tuhan, tapi lit karya, mencari, lit usaha, lit perjuangan. Gelahna i bas si darami kita sidatken kemalemen ate i bas Tuhan. E maka, isahken Dibata sura-surandu. Bagi arah usaha perjuangenta enda, arah kai si lakoken kita, iidah Dibata, idengkehken Dibata, isampati Dibata, isahkenNa sura-suranta. Bage me ipetetap Daud pusuh kalak si erbera-bera i bas melakukan yang baik, si ermengga ate mecimberu nandangi perbahanen kalak si jahat. Kenca ernalem man Dibata, ngelakoken si mehuli, ndarami kemalemen ate i bas Tuhan, endeskenlah dirindu man Dibata saja. Ngendes, pasrah tapi tidak menyerah. Ngendes tapi la ludes, la lesap i bas kai si lakoken kita. Endesken dirindu man Tuhan. Rancanganmu, Tuhan, luar biasa. Pake geluhku enda, aturken. Ernalem man baNa, isampatiNa kam. Jadi ngatakenca makana i bas pergumulenta, perjuangenta, usahanta, enda labo karyanta, labo perjuangenta sendiri, tapi isampati Dibata. IberekenNa cara rukur, icidahkenNa dalan si man bentasen, iberekenNa gegeh kengasupen guna ngelakoken si mehuli. Alu bage, selanjutna, lit ulihna, lit perbahanen Dibata, lit karya si ibereken Dibata nina, ibahanNa maka kinibujurenndu ersinalsal desken sinalsal matawari pancak ciger. Jadi, kai si lakoken kita, usahanta si bujur, si mehuli, nampati kalak, nehken kata pedah, e teridah, tersaksiken, ersinalsal, menerangi perdalanen kalak, nerangi perukuren kalak desken sinalsal matawari pantak ciger. Uga kin sinalsal matawari pantak ciger? E pul, pul, gaspul bagem kira-kira, maksimal, iidah, mampu memberi efek, mereken kengasupen, gegeh man la ngenca man dirinta, tapi man kalak si deban. Bagenda me si isingetken Daud i bas pedah-pedah enda uga Saitun GBKP ngidah pengalamenndu pe enggo luar biasa. Perdalanen geluhndu pe enggo mbelang taneh si isiar, enggo idahndu uga perbahanen perukuren si ilakoken kalak jahat. Sebagian kedungen kalak jahat enda pe enggo idahndu. E maka pedah-pedah si isehken Saitun GBKP la perlu mengga ate, sebab kentisik nge ngenca, la kekal, fana. Bagi dukun ndai bage me. Enda me si ilumbaken kalak si erkiniteken Saitun GBKP. Nina tujun i bas PA-nta, nginget maka adi ernalem man Tuhan, la lit kai pe si man kebiarenken. Tentuna enda enggo igeluhken Saitun GBKP. Enda enggo isaksikenna, enda enggo inanami, ialamina sebagai sekolah kegeluhen. Sekolah kegeluhen si enggo inanamindu sedekah enda. Inget, mengingat, nulih ku pudi. Kai perdalanen si enggo ibentasindu, jumpa kam ras kalak bujur, jumpa kam ras kalak jahat, enggo deba idahndu seh i ja kedungenna, e maka enggo beluh kam bagi Daud enda naksiken la man cimberun, la man menggan, la man usihen. Teruslah berjalan dalam kebenaran Tuhan. Erdalanlah i bas si mehuli si enggo iajarken Dibata, kata Dibata si dengkeh, si ibelasken, si ipelajari Saitun GBKP, enggo nggeluh i bas pusuh, menyatu, terinternalisasi, enggo jadi biakndu, enggo jadi biak Saitun GBKP. Tujun si peduaken, erguna maba perubahan ku si mehuli i tengah-tengah kalak jahat. Ternyata terang nina ndai, ersinalsal terangndu bagi pantek ciger. Ertina, kai si ilakoken Saitun GBKP, ernalem man Dibata, ngelakoken si mehuli, ngelakoken si bujur, identitasna e jelas, iidah kalak. E maka, e mempengaruhi, terserap man kalak si deban. Anak kin ndai mbergeh akapna erkiteken kejahaten ndai, terangta e, lasta e, e ernanam man bana. Bage me pengarapen nandangi Saitun GBKP i bas perdalanen kegeluhenndu seh paksa enda. Nulih kentisik i bas kai si enggo iidah, ipelajari, isaksiken sedekah enda. Teruslah ngelakoken kiniulin, kinibujuren. Berjuanglah guna ngelakenca, guna nurikenca, guna jadi usihen man anak kempu, man kegeluhen enda. Janah lit studi kasus si pake kita guna mpebagesi kata Dibata enda man banta. E maka arah studi kasus enda kari mari sicidahken pengalaman-pengalamanta, buah-buah pikiran si bernas, si pul dem alu hikmat, kepentaren i bas Dibata si enggo sialoken kita sedekah enda. Selamat er-PA man Saitun GBKP, teruslah ersinalsal terangndu, saksiken kebujuren i bas kegeluhen. Amin. Ertoto kita. O Dibata kami, ulu kerina kepentaren, ulu kebujuren, ulu si benar. Enda me ulu si jadi gelemen man kami, sialoken kami, si ate kami, igeluhken kami, ielaken kami i bas pengajaren. Bage me Saitun GBKP, iendesken kami man Tuhan, gelahna ngasup ngelakenca dingen tetap nggeluh, nggelem kebenaren si bujur e, si mehuli e, seh kedungen geluh kami. Enem pengataken bujur kami, sampati Tuhan kami, arah kata enda i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Selamat er-PA man banta, mejuah-juah, sehat kita kerina. Bujur.